Մեր պաշտելի Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի մեր բոլորին վրայ, մինչ իր խօսքը կը սերտենք, կը լսենք, թող Սուրբ Հոգին մեր մտքերը լուսաւորէ, որպէսզի հասկնանք այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզէ որ սորվինք։ Ուրեմն, պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց երկրորդ գլուխէն մեր սերտողութիւնը, 15-էն 16 համարները, ուր կ'ըսէ առաքեալը, 15-էն 16. Որոնք Տէր Յիսուսն ալ մեռցուցին, մարգարէներն ալ, եւ մեզ հալածեցին, ու Աստուծոյ անհաճոյ եւ բոլոր մարդոց հակառակ են, ու մեզ կ'արգիլեն հեթանոսներուն խօսելէ անոնց փրկութեանը համար, որպէս զի իրենց մեղքերուն չափը լեցնեն ամէն ատեն, եւ բարկութիւնը անոնց վրայ հասեր է մինչեւ վերջը։ Առաքեալը նախորդ համարներու մէջ կը խօսի, որ ինչպէս անոնք իրենց ազգակիցներուն կողմէ չարչարանքներ կրեցին, հալածուեցան, եւ օրինակ կը բերէ, այս համարի մէջն ալ կ'ըսէ, կը հաստատէ, որ անոնք են, որ Տէր Յիսուսը մեռցուցին, մարգարէներն ալ մեռցուցին եւ մեզ ալ կը հալածեն։ Որո՞նք էին Յիսուսը մեռցնողները։ Ատեն մը լեռնէն վար ձգել ուզեցին, Ղուկասու 4-րդ գլուխի մէջ կը կարդանք։ Ատեն մը սպասաւորներ ղրկեցին, որպէս զի բռնեն եւ մեռցնեն։ Ասիկա կը կարդանք Յովհաննու 7-րդ գլուխին 45-էն 46 համարները, ուր կ'ըսէ, երբ որ սպասաւորները կը ղրկուին եւ անոնք կը վերադառնան, կ'ըսէ 45. Ու սպասաւորները նորէն եկան քահանայապետներուն եւ փարիսեցիներուն, ու ասոնք ըսին անոնց. «Ինչո՞ւ զանիկա հոս չբերիք»։ Պատասխան տուին սպասաւորները. «Երբեք մէկը այս մարդուն պէս խօսած չէ»։ Այն ատեն փարիսեցիները պատասխան տուին անոնց եւ ըսին. «Միթէ դո՞ւք ալ մոլորեցաք»։ Կը տեսնէք, սպաննողները որոնք էին, փարիսեցիները։ Սուրբ Ստեփանոս նախավական եւս իր զգայացունց քարոզի մէջ շեշտեց բացայայտօրէն, թէ որոնք մեռցուցին Յիսուսը։ Եթէ կարդանք Գործք Առաքելոց 7-րդ գլուխին 52-րդ համարը, կ'ըսէ. Մարգարէներէն, հոս Աւետարանիչ Ղուկաս Աւետարանիչ կը նկարագրէ Ստեփանոսին խօսակցութիւնը եւ այդ խօսակցութեան մէջ կ'ըսէ 52-րդ համարը. «Մարգարէներէն ո՞րը չհալածեցին ձեր հայրերը ու սպաննեցին զանոնք, որ առաջուընէ պատմեցին այն արդարին, այն արդարին գալուն համար, որուն դուք հիմա մատնիչները եւ սպաննողները եղաք»։ Կը տեսնէք, դուք սպաննեցիք։ Այս հատուածի մէջ, որ կարդացինք, Պօղոս որոշ մարդոց կ'ակնարկէ, որոնց համար կ'ըսէ. «Մեզ ալ հալածեցին ու Աստուծոյ անհաճոյ եւ բոլոր մարդոց հակառակ են», կ'ըսէ։ Հոս ինչ որ կարդացինք։ Անկասկած, ծայրահեղ մոլեռանդ ու աւանդապաշտ հրեաներուն կ'ակնարկէր, որ ժամանակին ինք ալ անոնցմէ էր։ Եթէ Գաղատացիս առաջին գլուխը կարդանք, 13-էն 14, իր անձին համար կ'ըսէ. «Վասն զի լսած էք դուք իմ առաջուան ժամանակի վարմունքս հրէութեան մէջ, ինչպէս չափէ դուրս կը հալածէի Աստուծոյ եկեղեցին ու կը կործանէի զանիկա»։ Եւ 14-րդ համար. «Եւ իմ հայրենի աւանդութիւններուս խիստ նախանձաւոր ըլլալով, իմ ազգիս մէջ, ուրեմն, եղած շատ հասակակիցներէն աւելի յառաջադէմ էի հրէութեան մէջ»։ Իր նախկին կեանքի մասին կը խօսի, դիրքի մասին կը խօսի։ Ըստ առաքեալին, այս մարդիկը կ'արգիլէին, որ Աւետարանը հեթանոսներուն քարոզուի, անոնց փրկութեանը համար, կ'ըսէ։ Հոս որ կարդացինք. «Ու մեզ կ'արգիլեն հեթանոսներուն խօսելէ անոնց փրկութեանը համար»։ Կարելի բան է, որ կարգ մը մարդոց միտքը այս աստիճան խաւար ու կոյր ըլլայ։ Այո, այո։ եւ արգիլեն Աւետարանի տարածուիլը։ Այո, կարելի է։ Ի՞նչ բանն է, որ զիրենք այս վիճակին կը մատնէ։ Մէկ բան, աւանդապաշտութիւնը։ Այս դասակարգի մարդիկ ինչպիսի գործեր ալ կատարեն, Աստուծոյ անհաճոյ է, այդպէս կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, եւ մեզ ալ հալածեցին ու Աստուծոյ անհաճոյ եւ բոլոր մարդոց հակառակ են։ Աստուծոյ անհաճոյ է ինչ ալ ընեն այս մարդիկը, որովհետեւ կատարուած գործերը ծուռ սիրտէ մը կը բխի, ուր ատելութիւնը լեցուն է։ Շարունակելով առաքեալ իր խօսքը, յիշեալ մարդոց ակնարկելով կ'ըսէ. «Իրենց այս արարքով գործած մեղքերնին չափը կը լեցնեն»։ Այլ խօսքով, ասոնք մարգարէները սպաննեցին, փառաց Տէրը խաչեցին, Ստեփանոսը քարկոծելով մեռցուցին, մեզ ալ կ'արգիլեն Աւետարանը հեթանոսներուն քարոզելը, այսպէս իրենց գործած մեղքերնին ամբողջացուցին եւ Աստուծոյ բարկութիւնը հասած է իրենց վրայ։ Դժբախտաբար, հինէն ի վեր վերոյիշեալ դասակարգի պատկանող մարդոց թիւը քիչ եղած չէ, որոնք կ'ըսեն. «Մենք փրկութեան Աւետարանը լսելու կարիքը չունինք, մենք արդէն քրիստոնեայ ծնած ենք»։ Մինչդեռ Աստուծոյ խօսքին ուսուցումը յստակ է, թէ որեւէ մէկը քրիստոնեայ չի ծնիր, այլ քրիստոնեայ կը դառնայ, եթէ Քրիստոսը ընդունի որպէս Փրկիչ եւ Տէր։ Սատանան ուրիշ ձեւ մըն ալ գտած է մարդոց փրկութենէ հեռացնելու, այդ ալ մարդոց ուրիշ աւետարան ներկայացնելով։ Ան, Սատանան, մոլար վարդապետներ կը գործածէ իր նպատակին հասնելու համար եւ արդէն մեծ յաջողութիւն արձանագրած է։ 17-էն 18-ն ալ կարդանք, կ'ըսէ. «Իսկ մենք, եղբայրներ, իրաւ քիչ մը ատեն ձեզմէ որբ մնացինք երեսով ու ոչ թէ սրտով, բայց աւելի ջանացինք ձեր երեսը տեսնել մեծ փափաքով»։ Առաքեալը այստեղ սուրբ զգացումներով կ'արտայայտէ իր սէրը, ըսելով. «Քիչ մը ատեն ֆիզիքապէս հեռու մնացինք, բայց ոչ սրտով։ Ջանացինք ձեր երեսը տեսնել մեծ փափաքով»։ Եթէ յիշենք առաքեալի նախկին կեանքը, անոր վարմունքը քրիստոնեաներուն հանդէպ եւ բաղդատենք այս տեղի խօսքերուն հետ, անհաւատը զարմանքով պիտի ըսէ. «Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս»։ Իսկ հաւատացեալը առանց վարանելու կ'ըսէ. «Աստուծոյ շնորհքը այս ըրաւ»։ Հակառակ տիրող աննպաստ պայմաններուն ու վիճակներուն, առաքեալը Թեսաղոնիկէի նորահաւատ քրիստոնեաներով մտահոգուած էր։ Ան թէ մեղաւոր հոգիներու փրկութիւնով հետաքրքրուած էր եւ Աւետարանը կը քարոզէր ուր որ ալ գտնուէր, եւ անոնց համար ցաւ կը քաշէր, որ մարդիկ արթննան, փրկուին, եւ թէ փրկուած հաւատացեալներուն հոգեւոր շինութեան ու անոնց հաւատքը ողջամիտ վարդապետութեան վրայ հաստատելու համար մեծ աշխատանք կը տանէր։ Աստուած ոչ միայն մոլեռանդ Տարսոնցի Սօղոսը շնորհքով փրկեց, այլ նաեւ իր ձեռքին մէջ ընտիր անօթ մը գործածեց զայն հեթանոսներուն Աւետարանը քարոզելու։ Որովհետեւ տեսաւ անոր անկեղծ սէրը եւ Աստուծոյ հանդէպ ունեցած նախանձախնդրութիւնը, բայց տգիտութեան մէջ ըլլալով, ինչպէս ինքն ալ տեղ մը կ'ըսէ. «Ես այս ամէնը տգիտութեամբ ըրի»։ Եւ կ'ըսէ. «Մէկ երկու անգամ ուզեցի ձեզի գալ, բայց Սատանայ մեզ արգիլեց»։ Սատանայ մեզ արգիլեց։ Կարդացինք հոստեղ 18-րդ համարը։ «Ասոր համար ես, Պօղոս, մէկ երկու անգամ ուզեցի ձեզի գալ, բայց Սատանայ մեզ արգիլեց»։ Սատանան կրնա՞յ արգիլել։ Այո, այո։ Այս նիւթը ընդարձակ նիւթ մըն է եւ շատերու ծայրահեղ գաղափարներու մատնած է, անոր համար կը փափաքիմ եկող ուրբաթ սերտել այս ուղղութեամբ։ Այս համարը պիտի շարունակենք եկող ուրբաթ։ Այսօրուայ մեր խորհրդածութիւնը հոս փակենք, այնպէս որ փառք տանք Աստուծոյ անոր կատարած սքանչելի գործերուն համար եւ մարդոց սրտերը ինչպէս կը յեղաշրջէ, կը փոխէ, կեանքերը կը փոխէ, ինչպէս Տարսոնցի Սօղոս, եւ հիմա կեանքի աննպաստ պայմաններու մէջ իրեն միակ նպատակը, իր նպատակը, միակ նպատակը Աւետարանը քարոզել է։ Երանի թէ մենք ալ որպէս հաւատացեալներ Տէրոջը ձեռքին մէջ ընտիր անօթներ դառնանք եւ մեր շուրջը գտնուող մարդոց Աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք 18-րդ համարէն սկսեալ։ Թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ եւ իր շնորհքի մէջ պահէ ձեզ եւ աճեցնէ ի փառս երրորդութեան։ Ամէն։